Раббыбыз алдындагы бөек гыйбадат намаз кылу турасында дәресләрне дәвам итәбез. Намаз ул Раббыбыз менән очрашу, уга дуга кылу, уга ялбару, уның менән һөйләшү, тура юл һорау. Бұл очрашу булгас, безгә бұл очрашуга әзерләнергә кирәк. Без бит инде кем менәндер очрашыр алдыннан берәй иргә кунакка барабызмы, берәй мөһим очрашуга барабызмы, я берәй дәрәҗәле кеше алдына барабызмы? Без әзерләнәбез. Сәсләребезне тарайбыз, матур киемнәребезне киябез һәм шулай итеп әзерләнәбез. Намаз ул Раббыбыз менән очрашу булгас, без шулай әзерләнергә тиешбез. Иң беренче без тазарынырга тиешбез. Ягъни намазга басар алдыннан безнең өч әйбер таза булырга тиеш. Беренчедән тәнебез һәм кийгән киемебез һәм намаз кылган урыныбыз таза булырга тиеш. Таза, ягъни дини бысраклыктан. Дини бысраклык ул нәҗестән тиләр инде. Нәҗес булган бысраклыктан. Нәҗес ул кеше бәдрәфтә калдырган нәмәләр. Шулардан таза булу һәм итен ашарга ярамай торган хайваннарның каны, калдыктары, эт бесәйнең калдыктары, шулай ук эттең һәләгәе, мороны менән мәсәлән киемгә тиеп калса, ундай кием менән намаз кылмау хәерле. Мәсәлән, йорт хайваннарының калдыктары, әгәр дә киемгә сәсрәһәме, менә авыл ерендә яшәгәндәр, мал карыйлар бит инде, мал карарга чыгалар, һөтен һавырга чыгалар. Шул вакытта мәсәлән, уның бысрагы киемгә тиеп калса, бұл нәҗес түгел. Тәү карашка бысрак булса, ул киемдә намаз кылырга мөмкин. Әлбиттә, намаз кылу өчен айрым матур таза кием тоту яхшы эш. Мәсәлән, тыгын вакытта, эш күп булган вакытта, вакыт итмәгән вакыт сактарда без шундай кием менән дә намаз кыла алабыз. Мөһиме шул нәҗестән тазарынырга тиеш инде. Бына мәсәлән киемгә я тәнебезгә берәй тупрак, балсык, цемент, машина майы яки саң буялды икән, бұл дини күзлектән булар бысрак нәмә түгел. Ундай бысрак буялса да без намаз кыла алабыз. Чөнки улар нәҗес түгел. Беренчедән әйттек, тән тазалыгы булырга тиеш дидек. Тән тазалыгы безнең бәдрәфкә йөрү менән бәйле инде. Ягъни безне Аллаһ Тәгалә шундый хәлдә бар иткән. Без яшәү дәвамлыгы булһын өчен без ашайбыз. Ашау эсүгә мохтаҗбыз. Ашау эсүгә мохтаҗ булгас, шулай ук шул ашамлыктарның калдыктарын сыгарып ташларга ла без мохтаҗбыз. Бәдрәфкә йөрү безнең мохтаҗлык булгас, шул вакытта без тазарынырга тиешбез. Шул калдыктардан тазарынырга тиешбез. Безнең тәнебезне тазарынырга тиеш. Бұл истинҗа дип атала. Ягъни һау куллану. Һәм бәдрәфкә йөрүнең әдәпләре бар. Кергән сакта һул аяктан атлап бисмиллаһ әйтеп керәбез инде. Һәм хаҗат үтәгәндә ирләргә ла, хатыннарга ла ултырып үтәү хуплана. Бұл мөмкин кадәр таза килеш хаҗат үтәр өчен эшләнә. Һәм һау менән тазарыну яхшырак, ул истинҗа дип атала дидек. Һәм һул кул менән тазарынырга тиешбез. Һау булмаганда әлеге көндәрдә бәдрәф кагылдары бар. Уның менән дә тазарынырга була, ләкин барыбер һау менән тазарыну яхшырак. Элек инде һау булмаганда таш менән, япрак менән, үлән менән дә тазарынгандар. Кызганычка каршы безнең халыкта әлеге көндәрдә кумган менән йөрү ничек тә бер оят нәмә һәм көлкегә алалармы ул. Ләкин уйлап карасак, безнең халык электән элек мусулмандар, таза йөргәндәр. Безнең батырларыбыз да менә намаз укыгандар, бәдрәфкә кумган менән йөргәндәр. Ул тазалык, ул безнең тазалык бит инде. Һәм намазның аскысы тәһарәт, тәһарәттән алда инде без шул истинҗа. Истинҗа ул бәдрәф калдыктарыннан һуң тазарыну инде. Бәдрәфкә кергән сакта без һул аяктан керәбез. Бисмиллаһ, Аллаһумма инни аъузу бика минал хубси вал хабаиси. Һул аяктан атлап керәбез инде. Сыкканда уң аяктан атлап чыгабыз. Сыккас инде гуфранак дип әйтәбез. Аллаһ Тәгаләдән ярлыклау һорайбыз. Ягъни Аллаһумма инни аъузу бика минал хубси вал хабаис дигәне
Ey Allah'ım, min һиңә ендәрҙең, алама ендәрҙең һәм ир ендәрҙең һәм ир ҡатындарҙың зыянынан һаҡланабыҙ дип. Яғни, мосолман һәр ваҡыт Аллаһы Тәғәләне иҫтә тоторға тейеш. Бына ошо әл-хала, яғни бәҙрәф эсендә беҙ Аллаһы Тәғәләне иҫкә алмайбыҙ, тел менән иҫкә алмайбыҙ инде, зикр итмәйбеҙ дигәндәй. Әммә ләкин шул ваҡытта ла беҙ Аллаһы Тәғәләнең исеме менән керәбеҙ инде. Шулай динебеҙ беҙҙе шулай таҙалыҡҡа өйрәтә. Аллаһы Тәғәләне һәр ваҡытта ла иҫтә алырға, иҫтә тоторға тейешбеҙ инде. Һәм ошо ғәмәлдәрҙе үтәгәндә, намаҙ ҡылыр алдынан, шайтан кеше таҙарынып бөткәндән һуң, бәлки тәһәрәт алғандан һуң, намаҙға баҫыр алдынан ғына килеп шундай вәсвәсә ҡылыуы мөмкин. Нимәлер сыҡты шикелле, таҙаланып бөтмәне шикелле дигән шиктәр тыуҙырыуы мөмкин. Шулай итеп, шайтан кешегә намаҙ ҡылыуҙы ауырлаштырырға тырыша. Нисек тә булһа, кешене Аллаһы Тәғәләне зикр итеүҙән, уға ғибәҙәт итеүҙән алыҫлаштырырға теләй. Бына Аллаһы Тәғәлә уның турында әйтә: «Иннама юриду ш-шайтану ан юҡиға бәйнәкумул адауата вал бағда'a фил хамри вал майсир ва ясуддакум ан зикриллаһ». Шайтан һеҙҙең арағыҙҙа дошманлыҡ һәм нәфрәт хистәре уятырға теләй, хәмер һәм ҡомар уйындары аша, һәм Аллаһы Тәғәләне зикр итеүҙән алыҫлаштырырға теләй. Сөнки ул бөтөн әҙәм балаларының асыҡ дошманы. Ләкин шайтандың ана шул беҙгә вәсвәсә итеп кенә, ниндейҙер шиктәр тыуҙырып ҡына ҡаршы тороуы мөмкин. Ул Аллаһы Тәғәләгә вәғәҙә иткән, ант итеп әйткән: «Сумма лаатияннахум мин бәйни әйдихим ва мин халфихим ва ан әйманихим ва ан шамаилихим ва ла таҗиду аксарахум шакирин». Һәм мин уларҙың алдынан да, арттарынан да, уң яғынан да, һул яҡтарынан да килеп аҙаштырырмын, аҙаштырасаҡмын ти. Һәм һин уларҙың күбеһен шөкөр итмәүселәр тип табырһың ти. Шайтан шул рәүешле кешене нисек тә булһа Аллаһы Тәғәләне зикр итеүҙән алыҫайтырға теләй. Нисектер шундай шиктәр керетеп, кеше шул шиктәргә эйәрһә, бер намаҙ ҡылыр өсөн бер нисә тапҡыр тәһәрәт алыуы мөмкин. Аллаһы Тәғәлә әйтә: «Ва ла таттабиғу хутуати ш-шайтан». Һеҙ ти шайтан эҙҙәренән эйәрмәгеҙ. Яғни шикләнмәгеҙ. Әгәр ҙә һеҙ бер таҙарындығыҙ икән, тимәк тәһәрәтегеҙ бар. Яғни киләсәктә һеҙгә ауыр булмаһын өсөн һеҙҙе ошолайтып киҫәтеп ҡуябыҙ инде. Икенсенән, беҙҙең намаҙ ҡылған урын таҙа булырға тейеш. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям әйткәнсә: «Ваджуғилат лиял арду масджидан ва таһура». Ер шары, ер йөҙө миңә сәждә ҡылыу өсөн таҙа ҡылынды ти. Яғни бер кеше, мәҫәлән, намаҙ ҡылырға теләне икән, ул ниндәй урынды таба? Таҙа урын, шул урында намаҙ ҡыла ала. Үлән өҫтөмө, ишек алдындамы, өйөндәме, балаҫ өҫтөндәме, ҡоро ер өҫтөндәме намаҙ ҡыла алабыҙ. Әгәр ҙә инде өй эсендә, мәҫәлән, йәки урамдамы, ер өҫтөндәме берәй шундай нәжес була торған урындар булһа, мәҫәлән, өйҙә бәләкәй бала бар икән, һәм ул үҙенең эшен имгәкләп йөрөгәндә, иҙәндең теге ерендә, был ерендә эшен эшләп йөрөй икән, яғни нәжес булыу ихтималлығы булған урында ғына беҙ намаҙлыҡ йәйәбеҙ. Намаҙлыҡ өҫтөнә баҫып, намаҙ ҡылабыҙ. Һәм намаҙлыҡты, мәҫәлән, таҫтымал йәйеп тә ҡылырға була. Һәм өсөнсөнән, кейемдең таҙалығы. Беҙҙең кейгән кейем шул нәжестән таҙа булырға тейеш. Һәм ғәүрәтте ҡапларға тейеш. Ирҙәрҙең ғәүрәте тубыҡтан алып кендеккә ҡәҙәрем, ләкин намаҙ ҡылғанда беҙҙең яурындарҙы ла ҡапларлыҡ, мәҫәлән, ҡыҫҡа еңле күлдәк булһа ла етә. Мәҫәлән, оҙон еңле киң күлдәк һәм киң салбар булһа, әлбиттә һәйбәт. Ҡатын-ҡыҙҙың ғәүрәте бөтә булған тәне, тик уның ҡул суҡтары һәм бите генә күренергә тейеш инде. Яғни оҙон еңле һәм оҙон итәкле ғәүрәт бөтөн тәнде ҡаплаған күлдәк һәм сәстәрҙе лә ҡаплап торған бер яулыҡ бәйләргә тейеш инде. Һәм бөгөнгө таҙарыныу тураһында, истинжа ҡылыу тураһындағы бер нисә хәдисте иҫкә алып китәйек. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән:
استنزهوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه. Бәүел ҡалдыҡтарынан таҙарынып йөрөгөҙ. Сөнки ҡәбер ғазабының күпселеге шул сәбәпле буласаҡ ти. Ягъни беҙ ошо донъяла йәшәгәндән һуң киләһе тормош, үлемдән һуң дауам итә торған тормош, ул бәрзәх тормошо, ҡәберҙәге тормош. Кеше үлгәндән һуң ҡиәмәт көнөнә саҡлы шул бәрзәх тормошонда йәшәйәсәк. Ҡиәмәт көнөндә инде Аллаһы Тәғәлә алдында яуап тотҡандан һуң кемдер йәннәткә, кемдер йәһәннәмгә юл аласаҡ, мәңгелеккә. Инде Аллаһы Тәғәлә беҙҙе һәм һеҙҙе йәннәт әһелдәренән итһен һәм йәһәннәм ғазабынан һаҡлаһын. Ибн Аббас тигән сахаба радиллаһу анһума, Аллаһы Тәғәлә унан һәм уның атаһынан разый булһын. Ул пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер ваҡыт ике ҡәбер эргәһенән үткәндә шундай һүҙҙәр әйтте ти: «Иннәһума ла юғаҙзабани ва ма юғаҙзабани фи кәбир». Әлеге ваҡытта ошо ике ҡәбер әһелдәре ғазаплана ти. Һәм әллә ни оло гонаһ өсөн дә түгел. Ягъни улар уны гонаһҡа һанамаған, ләкин былар гонаһ. Береһе ти бәүеленән таҙарынмайынса йөрөгән, икенсеһе кешеләр араһында ғәйбәт һөйләп һүҙ йөрөтөүсе булған. Һәм шул сәбәпле ҡәберҙәрендә ғазап аласаҡтар ти. Бөгөн таҙарыныу тураһында һөйләштек. Ягъни бәҙрәфтән таҙа сығыу, шунан һуң кейемебеҙ таҙа булырға тейеш тинек, һәм намаҙ ҡыла торған урыныбыҙ таҙа булырға тейеш. Һәм һеҙҙе әйҙәйбеҙ, әленән башлап, кемдәр намаҙ ҡылырға теләй, намаҙ ҡылырға өйрәнергә теләй, әйҙәйбеҙ һеҙҙе ошо көндән алып истинжа ҡылып йөрөгөҙ, һыу менән таҙарынырға тырышығыҙ. Сөнки ислам дине ул таҙалыҡ дине, беренсенән йән һәм тән таҙалығы, һәм йөрәк таҙалығы. Һәм һеҙгә өйгә эш итеп, намаҙҙа әйтелә торған беренсе доға, истифтах доғаһы, ягъни намаҙҙы асыу, намаҙҙы башлау доғаһы тип әйтәйек, шуны ҡабатлап, ятлап алығыҙ. Был инде һеҙгә киләсәктә ошолай яйлап дәрес һайын доғаларҙы ятлаһаҡ, һуңынан үҙегеҙ ҙә һиҙмәҫтән намаҙҙағы бөтөн булған доғаларҙы ятлап сығырһығыҙ ҙа намаҙға баҫыуы еңел генә буласаҡ, иншааллаһ. Тимәк, әйтәбеҙ: Субханака Аллаһумма ва бихамдика ва табарака исмука ва тәғәлә джаддука ва ла илаһа ғайрука. Мәғәнәһе: дан һиңә, эй Аллаһым, һәм маҡтау һиңә. Һинең исемең, бөйөклөгөң юғары, һәм һинән башҡа хаҡ илаһ юҡ. Тағы ла ҡабатлайым: Субханака Аллаһумма ва бихамдика ва табарака исмука ва тәғәлә джаддука ва ла илаһа ғайрука. Субханака Аллаһумма ва бихамдика ва табарака исмука ва тәғәлә джаддука ва ла илаһа ғайрука. Доғаларҙы, ошо доғаны ятлап алырға тырышығыҙ, ҡабатлап йөрөгөҙ, Аллаһы Тәғәләне зикр итегеҙ. Аллаһы Тәғәлә беҙҙең бөтөнөбөҙҙө берҙәй итеп үҙенең хаҡ диненә ҡайтарһын. Үҙегеҙҙең туғандарығыҙҙы саҡырығыҙ, таныштарығыҙға ебәрегеҙ, бергәләшеп намаҙ ҡылырға өйрәнәйек, Раббыбыҙға ғибәҙәт ҡылып йәшәйек. Әссәләму алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.